Assalamualaikum, selamat pagi rekan-rekan. Jadi hari ini kita mau babat rumput ya, menggunakan mesin rumput Stihl FR3001. Jadi jangan lupa pakai sepatu safety, pakai helm. Ini kita pakai helm ya. Tuh, pakai helm. Oke. Ini mesin kita ya. Oke, mesinnya aman nanti kan ya, aman mesinnya, kita tinggal gas.
Oke, kita bikin kebun sawit kita kayak lapangan bola ya. Tuh, rekan bisa lihat seperti apa